This is the only button on the whole camera that on the whole microphone you know. You use your nails. Awe nochi nos tin nos evento ku yama Dare the Darkness. E ta un evento ku ya kaba nos ta hasiendo pa algun aña, pero e aña aki nos ta hasiele den un edishon kompletamente nobo huntu ku Lima Bistro i Chef Teddy Buronkle. Nos ta sumamente pero sumamente kontento ku nos a logra un sold out event ku nos por sirbi awe 24 persona ku a reservá nan ticket pa bin nos evento di Dare the Darkness. Pues e konsepto aki mi ta splika komunidat un rato ku nos tabata tin un dinner in the dark concept ku nos a hasi algun aña atras na unda ku personanan a bai blindfolded den un restaurant prominente aki na Aruba, si komunidat ta kòrda. E konsepto di FAVI ta na unda ku personanan ta drenta den nos location kompletamente skur. Ora ku mi bisa kompletamente skur, mi ke men kompletamente skur. Dus no tin niun lus ta drenta niun kaminda. Dus pa e persona ku ta bai drenta e ta un eksperensia hopi úniko na unda ku e ta pone su mes den e sapato di un persona ku tin un limitashon di bista. Anto esei ta hasi e eksperensia aki úniko, pasobra e ta drenta ku su wowonan habrí. Si mi no ta ekiboká, pa bisa bo bèrdat, mi ta kere ya kaba ta di nos di 10 biaha ku nos ta hasi ele. Esun aki ta un fundraising event grandi. Anto ya, nos ta bai purba di hasi e evento sigur 2 pa 3 bes pa aña, pero tambe nos ta bai purba pa enkurashá gruponan pa registrá i pa awor ei nos por plan un evento pa diferente grupo di trabou, pa team building, etc. Wel, e meta di fundraising aki ta pa nos por kumpra i sigui kumpra materialnan spesífikamente pa nos por sigui brinda servisio na e muchanan ku nos ta duna servisio na FAVI. Esaki ta e fundraising event aki. I tambe ku nos por sigui laga e evento krese. Dus i ku e sold out event aki sigur nos por yega na lokual ku nos ta deseá pa e muchanan, kual ta nos tin 3D printers ku nos ta bai tin mester di dje, nos tin braille printers ku nos ta bai tin mester di dje pa e muchanan ku ta siegu i pa nan por sigui haña nan edukashon den nos komunidat. Wel, bin eksperensiá nos Dare the Darkness i pone bo mes den e sapato di un persona ku tin un òf otro limitashon di bista. E no ta fásil pa biba ku un limitashon di bista, espesial nos ta enkurashá tambe tur persona eifó ku tin un òf otro limitashon di bista pa registrá na FAVI pa nos por sigui brinda e servisio. Pero ku e evento aki nos ke konsientisá e komunidat ku tin hendenan eifónan ku no ta mira nada. Anto, bin eksperensiá huntu ku nos e evento bunita aki.